El famoso moving puede crearte problemas a un mediano plazo. ¿Por qué? Porque es verdad que podríamos desarrollar más los músculos de la masticación, que podemos decir que son los que le dan ese perfil a la cara, pero depende de tu porcentaje de grasa, de grasa corporal, depende de tu morfología y además vas a desarrollar de manera insignificante, de manera posterior, un posible bruxismo, que es que por la tensión excesiva de estar haciendo los ejercicios es aumentar el tono muscular de los músculos de la masticación y vas a dormir, mira, así, y te van a doler los dientes como la chinga. O sea, no vale la pena, no vale la pena, no te lo recomiendo. Quieres verte más definido, ve con un cirujano plástico y que te ponga prótesis y ya está.